Worship te nuam i sa hia? Nuam mai mate, tuni hih lai mun takah hong ding, phatna la hong sa hi ta leh, tuni in ah worship ahi zongin ah, Bible study i neihnate, tua teng bek tawh zong ciah khin leng zong a kilawm khin hi phial hi maw? Ahi zongin ah tuni in, kei, a masa in ah maw, nakpi takin ah lungdam ko ing. Topan hih bangin ah hun hoih hun manpha teng pia, note mai le Pasian mai ah hih banga din theihna hong pia ahih manin ah, a masa in zong nakpi takin ah Topa tung lungdam ko ing. Tua bek tham lo in ah, tuni pawlpi camp siate hi ta leh, numei makaite tungah zong maw, hih bangin ah din theih nading mahmah zong hun nong piak lai manun zong lungdam hong ko ing. In ah tuni in kei kong gen ding thu ahih leh, kei theihna pilna siamna hi masa lo in ah, nung deuh in ah, pawlpi camp siate, sia siamahte i gelsiamna tawh Sunday school tentan kinei in ah, tua sung panin ah ka sin uh thu maw, ka sin uh thute, thunget, mate thunget zia ding a kipan, ahi zongin ah tua kei theihna hi lo in ah Topa in ah, Topa Kha Siangtho in ah mate hong gen, hong ompih ding le ka genkhiat ding thute mate amah in ah lam hong hilh ding, amah i hong ompihnate tu in ah hong hawmkhia sawn ding ka hih manin ah, a za a ngai hong pai mimal kim khat ciat neu pen pan a gul pen tawh Topa in a thakin a thupha hong piaksak ta hen ci-in ah, hong gen nuam masa ing. In ah tuni bel Lai Siangtho pua bel pua in ah, hiang i tungah hong tawi keng, khat veivei i lem tak ciangin ah, kilap kha lo thei, hun zong sawt pian ahih tak ciangin ah, sawt vei zong gen kei ning ei, na ngaihsak ken ka nun la. In ah tuni i Lai Siangtho bulphuh dingin ah bang tel ka hiam cih leh, Thessaloni masa a lian 5 neu 17. Thessaloni masa, First Thessalonians chapter 5 verse 17. In ah thu ngen ni lo un la a cih tawh maw, tuni in ah, hih dena i la a kisaknate tungtawn a zong na kihel khin maw, ahi zongin ah kei kong gen ding thu hi leh a thubulphuh in ah bel, bangci thunget ding, ahi zong bangci thunget zia ding cih tawh hong na hi in ah. Thunget i cih tak ciangin ah, Pasian tawh kiho, mate, a masa in ah Pasian tawh kiho. Pasian tawh kiho i cih ciangin ah, nang le kei in ah tuni in bangci dan a nang le Pasian na kizom a, mate, tua ahih ciangin ah, gentehna in ah, ken kei le Pasian ka kizopna ah, ken nisim in ah, ka nisim nuntakna sungah, Topa tungah cidamna ka ngen ahi zongin ah, nang in ah na nasepna ah lawhcin nading na ngen ahi zong, nisimin i nuntakna, i ngetna pen mimal kim khat ciang i nget dan kibang lo kha ding hi. Pawlkhatte a dingin ah thungen cih tak ciangin ah ahihna bangkim ah lungdam a ko zong om kha ding hi. Pawlkhatte a dingin ah zato ah lumin genthei haksatna, dam lohna panin ah a suahtak nading, dam nading Topa tungah ngen ngiat in ah, Topa aw, damna hong pia in, mate, damna nong piak ni tak ciangin nangma maipha zong dingin a ci ngeungeu, a kun ngeungeu, khitui luang a kap ngeungeu zong om kha ding hi. Ei hih sungah, mate, Topa maipha mu a, Topa tungah lungdam ko thei in hih sung, hih sanah tu thei in ah Topa min phat a i om theih hang, i kim i pam ah genthei haksatna tampi tak a thuak om hi. Tua bek tham lo in ah Topa tungah bangteng a ngen om lai hiam cih leh, khat in ah Topa tungah ngen zo lo, kihopih zo lo hi ta mah se leh, kei in ah ngen zo kei phial ta leng khat tungah nang ka cidam nading nong ngetsak in cih, mate, Topa tungah ei bel direct a kiho thei, ngen thei napin ahi a ngen zo lo om ahih manin ah prayer request maw, a ngen zong, a ngetsak, a ngen, a gente in ah ngetsak sawn zong om kha thei a. Tua bek tham lo in ah bang om lai hiam cih leh, mawhna neite in ah Topa tungah a mawhna a thum den, mate, Topa tungah a kiho zia, i kizop zia pen a tuamtuam om hi. Tua hi ciangin a masa in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, kua a cite in ah thu ngen thei hiam? A masa in ah gen nuam ing. Eite nga e, gentehna in kua, ken kei bangin ah kua in thu ngen thei ding hiam ci-in ah hong dong zenzen leh kua i um mawh tam? Pawlkhatte in ah siate bek in ngen thei inteh, ahih kei leh khangno makaite bek in ngen thei inteh mate, ahih kei leh upate bek aw en ci-a, bangci dia, kipia sawnsawn thei ei ve. Ahi zongin hih sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, hih sungah kuan thu ngen thei ding i hiam ka cih nopna in ah, ei teng khempeuh a om khat peuh in ah ngen thei ei ve. Kua in nang thu ngen thei lo ding ci hong khaktan thei mate. Ei, ei veka thu a ngen thei vivete hi, Pasian tate hi hang. Pasian tawh a kihote hi hang. Tua ahih tak ciangin ah, hih sungah a om neu pen pan a gol pen dongah thu a ngen theite hi hang. A nihna bang hiam cih leh, bang hunah thu ngen ding na hiam? Ni khat in ah nang bang hunah, bang hun in ah thu na ngen a? Mate. Zingsang in ah na thawh in ah thu na ngen, thu ngen maw? Ahih kei leh na thawh khit, na man hunah nang thu ngen maw? Ahih kei leh sang na pai kawma thu ngen maw? Mate. Ahih kei leh an huan kawm, i naukep kawm, i hihna bangkimah i thungetna a gen nuam masa ing. Gentehna zingsang en khat veivei tak ciangin ah, zingsang sim devotion neiten devotion a neih khit tak ciang thu ngen in ah, tua hun in ah i nget man lo tak ciang a dangah en nget theih dinga tuat lo. Zingsangin thu ngen den na hih leh, den tak ciangin minute 20 khit ah hun awng minute 5, minute 10 na neih leh zong, tua hun in ah zong thu ngen thei hi hang. Mate, a ciangtan nei lo thu a ngen theite hi hang. Tua khit tak ciangin ah a nuai ah bang, koi lai munah thu ngen ding na hiam? Nang e thu na nget tak ciangin ah koi lai mun sanah na ngen a? Mite i muh lohna munah thu ngen maw? Gamdaihna munah ngen maw? Na lupna tungah ngen maw? Na lupna nuai ah khut ninsa in ah Pasian mai-ah kiniamkhiat takin ah lungdam thu ngen maw? Mate. Sangkahte in a sangkahna munah, a tun uh tak ciangin a tutna munah thu ngen. Tua ciangin ah damlo zato omten a damlohna munah, a lupna munah zong thu ngen. Ei a dam laiten i hih leh nih le thum thungetna mun biakinn sungah a paizote paizo a, kal khat ah khat vei thu i ngen a, a paizo lote in zong mate, a hihna bang vuah, gentehna in mawtaw a hawl uh leh zong mawtaw a hawlna munah, koikoi i omna munah thu kingen hi. Hih san munah bang phawk vat ka hiam cih leh, ka sangkah lai-ah India ka om lai-in ah, ka siapa khat in ah, a Nagate khat in ah bang hong ci ngei hiam cih leh, Vung Toih, nang ni khat in ah bangzah vei thu na ngen hiam hong ci, hong dong ngei e. Kei zong ka sim tak ciangin ah, ko bang sangin ah hostel ah ka om uh tak ciangin ah, zingsang sim pen nai 6 ah devotion kinei, nai lang sung maw. Tua devotion ka neih khit tak ciang thu ngen. Tua khit ciangin ah a tawm a i dan ang zial pak leh, sang pai, sang i tun tak ciang i tutna thu ngen. Tua khit tak ciang ciah. Nitak ciangah nai 7 tak ciangah bell ging in ah, tua ciangah zong ko ya prayer meeting maw, khatvei kinei lai. Fellowship, ko numeite le numeite sawngah, tatta pasal le pasalte sawngah, ei i omna munah maw, kikhawmbai in ah thu kingen khawm e. Tua munah zong hi leh, thumvei in ah ka cih. Thumvei. Tua khit tak ciangin ah i lup ding tak ciang zong maw, tua nitak ka kikhen uh tak ciangah study hour om e. Nitak lam nai 9 khit tak ciang khatvei thungetna nei leuleu. Ni khat na li vei nga vei bang ngen ung ci e. Tua leh kei zong, sia nang e le, nang kong dong ci leng, nang e le ni khat in bangzah vei na ngen a ci dong kai ve. Ka siapan bang ci hiam ci, ken ni khat ah khatvei bek thu ka ngen ci. Eh, ci. Kei bang lamdang sa lua, nang bang sia in bang hang ni khatvei bek a thu ngen na hiam ka ci leh, kei ni khat ah khatvei thu ka nget pen kicing khin hi. Ken zingsang ka thawh ciangin ah, ni khat bup a ka sep ding, ka bawl ding, ka hih khempeuh ken tua bup a ding ken ngen khin ing hong ci e. Ka cihnopna bang hiam cih leh, en thunget pen ni khat in ah li vei nga vei i ngen zongin ah, i nget sunsun, Pasian tawh i kiho hun sunsun, nai bangzah minute 1, second 1 na la zong tua hun sunsun pen i lungsim takpi tawh Topa i ho ding a masa in ah gen nuam masa ing. Gentehna in ah nang thum vei, li vei, nga vei na gen le zong midangte in ah tua zah ngen zo kei cih theihna om tuan lo hi. Aman bangzah vei in ah khat vei nih vei a ngen zong amah i kizopna Pasian tawh a kihona eite i saipih theih ding hi lo mate. Hi na, a zomah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, thunget suakta lo cih gen nuam. Bang hangin ahi thunget suakta lo ci ka hiam cih leh, kei ka nuntakna mahmah ah zong thu ka nget, ka suaktak loh hun maw, ka suaktak loh zong hun om hi. No e, na suakta ngei uh tam, na tuak ngei uh tam, na experience ngei uh tam thei kha ing in ah. Kei in khat veivei tak ciangin ah, i lungsim gimna maw, ahih kei leh hoih lo, a hoih lo nate i ngaihsutna maw, ahih kei leh khat veivei tak ciang a beisa hun ah i mawhkhialhna, i gamtatkhialhna maw cih khawng i neih tak ciangin ah, thu i nget tak ciangin ah kisuakta lo e. Tua hi, ahih tak ciangin hih san munah kei tawh a kibang hih lai-ah hong pai u le nau, mate nu le pa khat le nih a om teitei khak leh ci-a hih san munah lungsim suakta lo thungetna ci hong gen ing. Hih san munah Lai Siangtho mun khat sim nuam ing. Late nambat 66, tang 18na ah, ka lungsim sungah mawhna kem leng Topa in keima thu hong ngai lo ding hi, ci. Hih pen en tua i mawhna, i khialhna pen i lungsim sungah i ngaihsut luat ciang Topa tungah thu i nget tak ciangin tua bekbek hong om ahih tak ciang i lungsim suakta lo. Topa in hih ka mawhna, ka khialhna hong maisak zo lo ding hi cih bekbek a en ngaihsun ahih tak ciangah Topa tungah i lungdam, i thunget ding zah pen suakta zo lo. Mate, tua ciangin ah ei i thunget bek tham lo in ah, i inn ah thungen khat peuhpeuh hong pai tak ciangin ah, hih nu hih pa in a lungsim takpi tawh hong ngetsak maw, hong ngetsak lo maw cih pen kithei ei ve. Mate, ei zong kei bang, nidang in ah hih lai, hih san mun panin, hih sung kong tun zawh a, tu dan a thungen bel vak ngei khang in ah, nidang in ah 2018, 17 kum in ah ka sang bel man nai lo maw, sang khak a ka ciah uh tak ciangin ah ko Sia Kap Tawngte tawh, Lai Siangtho sang kah teng maw, pawlpite in hong kaikhawm in, hong kaikhawm in ah NKVBA Gospel kinei hi ve. Hih NKVBA huam sung tengah kipai e. Kal khat ah thum vei ta, ni thum, Friday, Saturday, Sunday ki-om in ah Monday pen kilaih kik zel e. Tua san munah kei bel la sa thei khol lo, group song a pah zel kei ciangah tua kei bel group song a kihel. Tua leh thunget, inn lak vakna khawng ah zong kihel e. Ka cihnopna inn khat khit khat ah i vak tak ciang i thunget zong a suakta deuhna mate, suakta zong koi dan ci thei phamel kei bang aw tuni in ah i suaktak vet lohna om ei ve. Kisuakta vet lohna om e maw. Ahi zong a, i san munah ken, en ka cihnopna ah ei inn ah khat le nih hong pai tak ciang ngetsak ciang zong mite in hih i inn ah hong pai tak ciang thu hong ngetsak pen suakta lo maw le bangci dan a ci kithei e. Ka cihnopna en ei i suakta lohna ka gennopna e maw. Tua hi tak ciang hih san munah i haksatna, i gentheih haksatnate pen tua tungah i kingat luat ciang Topa tawh i kizopna pen a gamla tawh kibang e. Lai Siangtho mun khat sim nuam lai in, Johan masa a lian 1 a neu 9na, ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisak in i hoih lohnate khempeuh hong maisak ding hi. Topa minthan nai ta hen. Hih san mun takah bang tha ngah pen ka hiam cih leh i mawhte va pulak lehang amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisak in i hoih lohnate bangci hong siangthosak ci. Hih san munah Pasian tungah i nget tak ciangin ah i hoih lohnate i lungsim takpi tawh i kikoh nak leh Topa in a siangsak thei Topa hi. Mihing lam panin ah, i mihing lam panin ah bangzah takin siangtho in ah i hanciam kei hang Topa tungah i kikoh tak ciangin, i lungsim takpi tawh i pulak tak ciangin ah Topa i vai khempeuh hong siangsak thei Topa hi. A zomah bang hi lai hiam cih leh, nang bangci thu na nget? Maw, nang bangci thu na nget? Khat veivei tak ciang thu i nget tak ciang en Pasian tungah i deihna bek va pulak zanzan ei ve. Kei a kipan maw, kei a kipan. Gentehna in ah, inn khat va deih ci ni. Topa aw, inn ka ngah dong in ah, inn hoih mahmah hong pia in. Mawtaw deih teh mawtaw a deihna uh pulak ziahziah. Mate upna tawh pulak ziahziah. Tua khit tak ciangin ah, tu sung teng bel, bang ci dia, zisamte a zi uh hong leng ziahziah ci ni ei. Kei nunga hong leng ziahziahte. Amau zong bangzah takin Pasian tawh kiko mate, tun a gah uh amau a mumu ei ve. Ka cihnopna, en i deihna, Pasian tungah i deihna i pulakna ka gennopna hi. Hih san munah bang ci nuam ka hiam cih leh, en Pasian tungah i deihna bekbek pulak. Khatvei bekbek Pasian tungah, Topa aw, nangma deihna i ci kha hiam? Mate, khatvei lo ngai kik ni. I deihna ngenngen i hih leh, en zong Topa i a deihna, Topa aw, hih ka deihnu, ka deihpa, hih ka deihna pen nang deihsak takpi mah hiam? Mate, khat veivei dot huai hi. Ei i deihna bekbek masa loin ka cihnopna maw? Tua ciangin ah, i deihna bekbek i nget luat tak ciangin ah, a tawpna bang ci lai hiam cih leh, kisuakta zo lo, kilunggim lai, kitawl lai ve. Ei i tha mahmah in zong zo zo nawn lo. Tua i tak ciangin ah, ei i deihna bek i nget sangin ah, Topa deihna zong pulak le hang, Topan ei i deihna sang a hoihzaw hong gelsak Topa hi. Lai Siangtho mun khat hong sim leng, Johan masa a lian 5 a neu 14 na, eite in ama deihna tawh kituakin i nget nak leh, i nget khempeuh Pasian hong pia ding hi ci-in kimuanna lungsim i nei hi. I deihna zong kimuanna ngen ni, Topa i deihna zong ngen ni. Mate, tua ciangin ah a nuai-ah bang hiam cih leh, Pasian i min loh tawh i nget khak ding. Mate, na khat peuhpeuh i nget tak ciangin ah Pasian min mah tawh ngen ni. Johan a lian 16 a neu 14 na ah, keima min paulam in na hong nget nak uh leh kong pia ding hi, a ci hi. I ngetna bang peuh, i ngetna bangbang Topa min suangin Topa mah paulap in ah ngen ni. A zomah bang hi lai hiam cih leh, i upna, i muanna tawh ngen ni. Mark a lian 11 a neu, Marka maw, Mark, ei lai-a Marka cih haksa ka sakte Mark ang ci ziau ning in ah, Mark a lian 11 a neu 24 na ah, tua ahih manin note kiangah kong gen in ah, na khat peuhpeuh na nget uh ciang ngah ding ci-in um un. Tua hileh na nget peuhpeuh uh na ngah ding uh hi. Hih sungah bang gen hiam cih leh, up, um, mate, um. I um, i upna khauhsak ding. I ngetna bang lungsim takpi tawh um ngiat a, ngah ding ci lamet ngiat a i nget ding. Tua hi tak ciangin ah, hih sungah dena i gen sa mah bangin ah, i nisim nuntakna sungah Topa kiangah i zuat, Topa tawh i kiho tak ciangin ah, ama i deihnate tel masa a, tua khit zawh ciangin ama i deihna khit tak ciang ei deihnate, mate, masuan in ah, kal khat khit kal khat in ah suan le hang, Topan ei ngetna, ei thum, i tauna thei hi. Tua bek tham lo in ah, dena ka gensa mah bangin ah, i mawhna, i thunget tak ciangin ah i suaktak zawh lohna gen kik le hang, ei mihing lam panin ah siangtho kei mah ni. Gentehna in, nang in ah, nang in kithei ve, mate, nang in kithei, nang i hih zawh lohna, nang i na hoih lohna ci ni. Khamtheih guihtheih ngawl zo loten a ngawl zawh lohna, mate, zu le sa neten zu le sa a ngawl loh, a ngawl zawh lohna. Ai kei leh, nitak khawng in ah, lawm le gual tawh nuamsa vak, siate i gen zel mah bangin ah, night club khawng ah pai, banga leitung na mitmuh theih tuamtuamte tawh nuamsa mate, tuate i omnate sungah hihte tawh i kizop luat tak ciang, Pasian tawh i kiho tak ciangin ah i lungsimte ei suahtak nopzah kisuakta zo lo. Mate, hong hencip khat a om tawh kibang ahi ve. Tua ahih tak ciangin ah hih san mun takah Pasian kiangah ngen leng, Topa in ah ei i ngetna zah sangin ah a hoih zaw, mate, a hoih pen dinmun ah hong pia thei Topa hi. A tawpna lamah bang Lai Siangtho tawh hong khup nuam ka hiam cih leh, Efesa a lian 3 a neu 20. Eite adingin a hong sepsak eite ngetzah valin i ngaihsut zawh loh zah dingin ah a val, sorry. I nget, no, a panna pan sim kik ni. Efesa a lian 3 a neu 20. Eite adingin na a hong sepsak eite ngetzah val le i ngaihsut zawh loh zah ding, i ngaihsut zawh loh zah dongin a vangliatna tawh tampi tak a hong hihsak hi, a hong hihsak thei. Amah i vangliatna tawh a hong hihsak thei i Topa hi. Tua ciangin ah, denai cih mah bangin, i nget khat peuhpeuh zong i ngah loh tak ciangin ah lungneu kei ni. Topa in ah na nget gen, tua ni mah in ngah lian lecin zong proud thei ding na hi ve mate. Topa tungah i nget peuhpeuh pen tuni in ngenin tuni mah va ngah lecin nang pen pai phauphau thei ding na hi ve. Khat veivei tak ciang maw lungngai leng, Topa in ah hong piak pah lohna zong maw, hoihtakin ngaihsun siam taktak le, aw Topa, kei a dingin ah mate, amah tawh kinai zawk semsemna hong deih zaw ahi ve maw ci-in ah lak siam lehang, Topa tawh i kizopna zong a nai semsemna mun zong hi. Tua ciangin ah a hoih lo hong pia nuam lo pen, a hoih lo hong pia nuam pen Pasian hi het lo hi. A hoih lohna mun pan a hoih hong gelsak i Topa hi. Mate, Israel-te bangin ah a duh a deih uh, a duh a deih uh a om tak ciang, tui duh a dangtak uh tak ciangin a phunphun a ciakciakte hi masa kei ni. Mate, tua hi tak ciangin ah eite mihingte in ah i gelna, i sepna, i bawlna, i hanciamna, i pilna, i siamnate sangin ah Topa mah, i lungsim takpi tawh Topa mah mitsuan, Topa mah zong ngiat in ah nei lehang, i ngetna zah sang a hoih zaw hong pia thei i Topa hi. Tuni in ah hong pai mimal kim, neu pen pan a gol pen dongin ah tuni in ka genkhialh sunsun om le zong mawhmaina hong thum ing. Ahi zongin ah a hoih sunsun khat le nih om le zong nong na sansiak sak siamsak un ci-in ah, hong pai mimal kim khat ci-in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Chairman nu in ah hun zawh lungdam kohna hong nei suak in ci ahih manin ah, hun zawh lungdam kohna nei suak.